Австралияның 102 жастағы тұрғыны Ирен Оши 4000 метр биіктіктен парашютпен түсіп, нұсқаушымен секірген әлемдегі ең қарт скайдайвер атанды. Парашют ашылғанша олардың жоғарыдағы жылдамдығы сағатына 220 шақырымды құраған. 100 жасаған кейуананың бұл алғашқы секіру емес. Бұған дейін әжей спорттың бұл түрімен айналысып, жыл сайын парашюттан секіріп тұрған. Айта кетейік, австралиялықтар парашютпен секіру арқылы қозғалмалы нейрондық аурумен күресу қауымдастығына көмектеседі. Өткен жылдың өзінде спорттың бұл түрінен қайырымдылыққа 8,5 мың доллар қаржы жиналған.